got so motherfucking design on right now. Bring it down, bring it down, bring it down. I got 3 old guys. Pose with the fans. Pose with the pose with the pose with the fans. Pose with the pose with the pose with the fans. Pose with the fans. Siapa Syekh Ungku Saleh itu? Syekh Ungku Saleh merupakan salah seorang ulama asal Pariaman yang sangat karismatik. Beliau pun sangat dikenal dan dihormati warga Pariaman. Syekh Ungku Saleh masa hidupnya juga dikenal anti penjajahan, bahkan berbagai sumber menyebutkan Syekh pernah mendekam di penjara bersama puluhan warga dan muridnya karena melawan pemerintahan kolonial Belanda. Sejarah awal dari Syekh Ungku Saleh ini dilahirkan di sebuah kampung yang bernama Barangan pada abad ke-18. Beliau lahir pada tanggal 11 Rabiul Awal tahun 1305 Hijriah. Ayahnya beliau bernama Muhammad Ali atau Tuli dan ibunya bernama Tunih. Dalam istilah Arabnya beliau disebut Dawai bin Muhammad Ali. Beliau adalah anak pertama dari 5 bersaudara. Pada tahun 1889, Syekh Ungku Saleh pindah bersama ayah dan ibunya ke daerah ujung gunung Sungai Sarian, Padang, Pariaman, karena pada zaman itu masa perekonomian di daerah Barangan sudah tidak memungkinkan lagi untuk ditempati dan mereka tinggal di rumah Ungku Bangkok. Beliau 1 tahun kemudian, pada tahun 1890 Masehi, beliau berpindah tempat lagi mengikuti ayah dan ibunya ke daerah Gobah Sungai Sari. Kemudian Syekh orang Kosalia dengan nama aslinya Dawai tumbuh besar di daerah Gobah Sungai Sari. Seiring berjalannya waktu, beliau tumbuh dewasa dan layaknya anak-anak yang berumur 10 tahun. Beliau pada siang harinya pergi ke ladang untuk berkebun. Hasil panen dari kebun tersebut dijualnya ke pasar. Pada saat itu masih berlaku jual beli barang dan ditukar dengan benda lain yang lebih dibutuhkan, seperti pisang ditukar dengan beras. Kemudian setelah pulangnya, beliau dari berkebun dengan penuh keringat yang berjujuran dan semangat serta rasa syukur memuji kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau berjalan dengan perlahan. Ketika sesampainya beliau di sebuah warung dengan niat hendak membeli minum sejenis kopi atau teh, beliau meletakkan hasil kebun tersebut di bawah tempat duduknya. Ketika beliau baru 1 tegukan minum, tiba-tiba ada seorang bapak-bapak yang hendak membeli hasil kebunnya tersebut. Bapak-bapak tersebut menunjuk dengan ujung kaki. Bapak tersebut berkata, ini melihat perasaan hancur hasil jerih payah beliau tertegun serta dengan penuh kesabaran, namun tidak dihargai oleh bapak tersebut. Dari situ beliau dengan nada sopan menjawab, silakan bapak ambil saja hasil panen saya ini. Setelah menghabiskan minuman tersebut dan membayarnya, beliau pergi pulang dengan perasaan iba. Sesampainya di rumah, beliau menyampaikan hal yang dialami kepada ayah dan ibunya. Ina mungkin nama baik dan pada ayah dan ibunya. Belajar di Palu Tinggi pada tahun 1901 Masehi, beliau diserahkan oleh ayah dan ibu beliau ke sebuah daerah yang bernama Ampalu Tinggi. Di sanalah beliau mulai mendalami ilmu agama Islam dengan seorang guru yang bernama Syekh Muhammad Yatim, sehingga sang guru pun
sangat menyayangi beliau sesuai adab kepada guru. Beliau sangat menghargai guru-gurunya sewaktu beliau belajar di Palu Tinggi. Dengan penuh keyakinan serta ku yakin dengan apa yang dipelajari mulai dari kitab dasar ilmu nahwu, sorof, fikih, serta sejarah Rasul dan lainnya sebagainya. Setiap pelajaran yang telah dipelajari langsung diamalkan oleh beliau sehingga tanda-tanda kewalian beliau pun satu persatu nyata di hadapan manusia. Tanda-tanda kewalian suatu masalah layaknya seorang fakih yang masih di tahap awal yang terjadi pada Syekh Ungku Salih. Tanda-tanda kewaliannya diawali dengan di masa guru-guru beliau belajar sesama itu, guru besar Syekh Buya Ampalu lupa akan makna dari sebuah kitab, kemudian tiba secara spontan memberitahu akan makna dari ayat tersebut. Mendengar lafaz, suara, serta makna dari ayat tersebut, guru besar langsung tertegun dan heran, namun guru besar sudah mengetahui akan tanda-tanda kewalian ini ketika beliau baru masuk pesantren pada saat waktu azan maghrib telah tiba. Orang-orang fakih sholat bersama di musola, sementara beliau masih di kali. Setelah selesai sholat maghrib, petugas hari melihat kalau si Dawai tidak ikut sholat maghrib berjamaah. Petugas hari langsung mencari beliau tersebut. Setelah dicari-cari, alangkah terkejut petugas haris tersebut ketika beliau melihat di pinggir kali si Dawai lagi sholat berjamaah dengan makmum atau jamaah yang berpakaian serba putih. Melihat hal tersebut, petugas sehari langsung balik ke arah menuju sang kiai. Buya Ampalu setelah tiba di tempat petugas haris menceritakan perihal kejadian yang dia lihat di pinggir kali tersebut. Sang kiai dengan tersenyum sambil menjawab, "Ketahuilah bahwa si Dawai tersebut adalah seorang wali ajaran beliau semasa hidup. Beliau selalu mengajarkan kepada anak-anaknya untuk dilarang meminta-minta. Justru sebaliknya beliau malah mengajarkan kepada anak-anak beliau untuk harus berusaha tanpa harus berharap kepada orang lain dengan cara meminta-minta, dan semasa hidup beliau sangat tegas dalam menjalankan sunat 5 waktu." Kejadian di zaman penjajahan Belanda pada tahun 1949 Masehi, beliau berkata kepada masyarakat khususnya Sungai Saria, tempatnya di daerah Goba dan sekitarnya. Beliau berkata, mendengar hal tersebut, maka sebagian orang bergegas menemui beliau untuk meminta fakta serta hikmah dari ucapan tersebut. Maka datanglah masyarakat berbondong-bondong belajar menuntut ilmu kepada beliau, dan itu terjadi di Masjid Palapisang Surau. Palapisang Surau adalah sebuah masjid yang sering dipakai oleh beliau dalam memberi wirid pengajian ketika beliau bermukim di daerah Goba, Sungai Saria. Tidak lama setelah beliau berkata "woi", maka tidak lama setelah itu datanglah sebuah kejadian yang dahsyat, tepatnya di pinggir kali Sungai Lubuk Bare. Semasa itu seperti biasanya beliau sering melaksanakan sholat subuh berjamaah, dan bertepatan pada waktu itu beliau sedang melaksanakan ibadah sholat berjamaah bersama-sama. Maka datanglah orang-orang Belanda menghujani jamaah tersebut dengan hujan peluru serta gerhana. Namun bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas hamba-hambanya yang ikhlas tulus beribadah kepadanya, beliau beserta jamaahnya yang ikut melaksanakan sholat berjamaah kurang lebih dari 50 orang, tidak ada satupun yang binasa atau mati seiring berjalannya waktu. Melihat beliau semakin hari semakin banyak pengikut beliau, akhirnya beliau ditangkap dan dibawa oleh orang-orang Belanda, dan beliau dibawa ke markas besar Belanda yang pada waktu itu bertempat di daerah Cincin. Beliau disiksa, disetrum dengan listrik, diikat dan dihujani dengan peluru serta dilempari granat yang menghantam tubuh beliau. Namun, subhanallah, api yang membara tidak membakar tubuh beliau, dan hujan peluru yang menghantam tubuh beliau tidak sedikit pun merusak tubuh beliau. Berpulang ke rahmatullah, lahir pada 11 Rabiul Awal tahun 1305 Hijriah, dan beliau wafat pada 3 Agustus tahun 1974 Masehi di daerah Sungai Saria, Pariaman. Makamnya dibuat Gobah yang sampai sekarang tetap dikunjungi oleh para peziarah. Zaid Ukus Aliyah, pemilik surau di daerah ujung gurun Sungai Saria, dan memiliki banyak murid dan pengikut. Pemungkus Saliyah pun dikenal banyak.